أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, тӀаде щвараб цӀияб сон баракат бугеб букӀагиха нилъее. Аллагьас нилъедасан дуниялалъул рукӀа, диналъул рукӀа балагьал рикӀкӀад гьареги, гьаб унтиги Аллагьас тӀаса босайги. Гьеб унти, гьеб балагьал тӀаде тӀамулареб хӀалалъ, тӀаде риччаларел хӀалалъ хьвадизе, гӀамал гьабизе Аллагьас киназего тавфикъги кьеги. Цо дагьаб хабар бицине бокьун буго тӀаде щвараб лъагӀалил тӀоцебесеблъун жо кколеб хирияб МухӀаррам моцӀалъул ва гьелда жаниб бугеб хирияб ГӀашура къоялъул хӀакъалъулъ. ТӀадегӀанав Аллагьасул лъагӀалда жани чанги-чанги моцӀалги руго, чанги-чанги къоялги руго, жал хас гьарун тӀокӀ гьарурал цогидал къояздасанги цогидал моцӀаздасаги. Нужеца пикру гьабунищали, нилъер лъагӀалил ахирисеб моцӀги лъугӀула хирияб моцӀалдалъун. ЗулхӀиджа моцӀ букӀана нилъер жинда жаниб ГӀарафа къо, гӀидалъул къоял, хӀажизабаз хӀаж гьабулел къоял жанир ругеб моцӀ, лъугӀана ахирисеб моцӀ соналъул, байбихьана цӀияб моцӀ, цӀияб моцӀги буго тӀоцебесеб моцӀги лъагӀалил, гьагъадинго хирияб моцӀ. ТӀоцебесеб иргаялда МухӀаррам буго хӀурматиял моцӀаздасан жиб кколеб. КӀиабилеб иргаялда МухӀаррам моцӀ ккола, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинцаго гъолда цӀар лъуна, Шагьруллагь, Аллагьасул моцӀ бугин абун. Аллагьасул моцӀин абураб рагӀиясагун нилъеда бичӀчӀула моцӀалъул хиралъи. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أفضل الصلاة بعد المكتوبة الصلاة في جوف الليل». Фариза каказда хадуб бищун хирияб как, гьеб бугила къаси вахъун бараб как, сардилъ вахъун бараб как, киналго гӀадамал кьижараб, киналго гӀадамал гъафуллъараб заманалъ. «وأفضل الصيام بعد شهر رمضان شهر الله المحرم», абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Рамазан моцӀалъул кӀалаздаса хадуб бищун хириял ккурал кӀалал, гьеб буго МухӀаррам моцӀалъул кӀалал. Аллагьасул моцӀлъун бугеб МухӀаррам моцӀалъул кӀалал абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. МухӀаррам моцӀ буго жинда жаниб гӀемерал кӀуди-кӀудиял тарихиял лъугьа-бахъин ккараб моцӀ. МухӀаррам моцӀалда жанир руго нилъее гӀемерал дарсал, руго нилъее гӀемерал вагӀзаби. Аллагьас Къуръандаги абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكرهم بأيام الله». Дуца эзие рехсе гьабе, ракӀалде щвезабе Аллагьасул къоязул. Щиб Аллагьасул гъорлъул мурад? Аллагьасул къоял ракӀалде щвезаре абулеб буго. Гьал Аллагьасул къоял дуниялалъул рокъо хисардула. Цо хӀалалъ дуниял лъиениги чӀечӀо, чӀезеги гьечӀо. Жакъа цоял рукӀуна ресалда, гӀатӀилъиялда, эркенлъиялда, жакъа нилъ ругел гӀадин. Гьебго заманалъ цогидал руго къварилъиялда, тӀад ретӀизе ретӀелгицин гьечӀого, 21-абилеб век гӀадамал къечалъ холел руго, ракъуца холел руго. БукӀуна заман жакъад рахӀаталда рукӀарал метер гӀаксалда лъугьарал. Нилъеда ракӀалда буго, нужеда ракӀалда буго дидасаги лъикӀ дин гьукъараб заман, нилъее букӀинчӀеб санагӀалъе я дуниялалъе, я диналъе. Гьеб заман тӀаса ун жакъад хисана Аллагьас, нилъ Аллагьас риччан руго рахӀаталда, эркенлъиялде. Аллагьас Къуръандаги абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتلك الأيام نداولها بين الناس». Гьел дуниялалъул къоял нижеца гӀадамазда гьоркьо хис-хисизе ругила. «يوما لفرقة ويوما لأخرى ليتعظوا» буго гъолъул магӀна гьабун тафсир гьабурал чагӀаз. Цо къо бугила гьаб цо къокъаялъе, цо халкъалъе, цо къавмалъе. Цояб къо бугила гьаб цогидаб къавмалъе. Щибизе Аллагьас гъодин гьабулеб? «ليتعظوا», гъоз гъодасан вагӀза босизе, гъодасан дарс босизе. Жакъа цо къавм буго, нилъ рахӀаталда ругеб мехалъ, цо къавм буго рагъулъ. Жакъа доз нилъедаса цӀикӀкӀун Аллагь ахӀулеб буго. жакъа дозда нилъедасан цӀикӀкӀун эркенлъиялъулги, рахӀаталъулги пакъги бичӀчӀун буго, тӀагӀамги лъан буго, нилъеда жеги лъан гьечӀеб. Додин заман уна, къоял уна, къоял уна, доз тавбу гьабула, дол ригьула, дол кантӀула, жакъа рахӀаталда ругел нилъ гъафуллъула, гъафуллъула, рахӀат гӀечӀого жеги тӀадеги рахӀат бокьун Аллагь кӀочола. Гьеб мехалъ Аллагьас Къуръанда абухъе, къоял нилъее хисула, дозеги хисула, дол рахӀаталда рачӀун нилъ балагьалде тӀамула Аллагьас. Гьаб бициналъул магӀна, хириял диналъул вацал, гъоб мухӀар моцӀалда жани руго гъодинал кӀуди-кӀудиял тарихиял лъугьа-бахъин, хасго Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам. Дов ФиргӀавн вукӀана. Жиндасан цинги тӀокӀав тӀадегӀанав чи гьечӀин абун чӀун вукӀана гъов. Жив Аллагьин чӀун вукӀана. Гъосул къуватги букӀана, нахъа кӀудияб армия, гӀаскарги букӀана, жинде бокьа-бокьараб гъос гьабулебги букӀана, кидалъизегӀан, Аллагьасул цӀараб къо тӀаде щвезегӀан. ЦӀараб къо тӀаде щвана, гъоб къо тӀаде щварабго, гьагъадинав къуватав гучав ФиргӀавнги, гъосул гьаб къуватаб цӀар араб гӀаскар, армияги лахӀзаталъ, цо лахӀзаталда жаниб, ТӀадегӀанав Аллагьас данде ралъадги биччан гьалаг гьабуна тӀубанго, лъугӀана, тӀагӀана, ФиргӀавн гьечӀо. Жакъа къоялъги руго чанги-чанги зулмучагӀи. ГӀемер абулеб, гӀемер бицунеб, хъвалеб жо буго. Гьаб дуниял цо чамалиго чияс, гӀурусалъ абухъе, регулировать гьабулеб бугила абун. Буго гьеб гьедин хӀакъикъаталда. Гъозда ккун буго дуниял жидехъ бугин абун. Дуниялалъул иш жодоца бокьухъе рекъезе гьабулин абун. Гьабулебги буго гъоб, Аллагьасул цӀараб къо тӀаде щвезегӀан. Руго цоги хӀукуматал, руго цоги халкъал, гӀадамал, демократия абун цӀарги лъун, дуниял тӀад бокьа-бокьараб гьабулеб. Аллагьас риччан тун руго цӀараб къо тӀаде щвезегӀан. Нилъеца пикру гьабе, гьабун батанани, Аллагьас цо ракӀалде кколеб буго пикру гьабураб заманалъ, гьаб жинца цӀараб къо тӀаде бачӀине, гъолъие мукъаддима, цересеб предисловие гӀадинаб жо кколеб буго гьал ахирал къояз дуниялда тӀад. Цо бакӀалда ракъдаллъиялъ цӀеца бухӀулеб буго дуниял. Цоги бакӀалда цӀада гӀемерал гӀадамал гъанкъулел руго лъелъ, кӀуди-кӀудияб зарал гьабулеб буго. Гьагъадинаб бакӀалда Аллагьас бихьизабулеб буго гьаб ракьалъул бетӀергьан щив вугевали, гьалъул ихтияр лъихъ бугебали. КӀуди-кӀудияб къуватал реханиги цӀаги ссунеб гьечӀо. Гъодин тӀаде Аллагьас тӀупан тӀураб мехалъ, лъиданиги щибниги гьабизеги кӀолеб гьечӀо. Гьелъ гьаб МухӀаррам моцӀалда жаниб бугеб ГӀашура къо ТӀадегӀанав Аллагьас гьедин жиндир къуват, жиндир гуч, кинабго ихтияр жинда кодоб букӀин бихьизабураб къоясан цо къо ккола. Цинги гьелда тӀадеги ГӀашура къо буго жинда жаниб кӀуди-кӀудиял тарихиял лъугьа-бахъин ккарал. Нилъер умматалъулги, нилъер церехун рукӀарал умматазулги Адамисан бахъарабго, гӀалайгьиссалам. Адам аварагасул, гӀалайгьиссалам, тавбу къабул гьабуна ГӀашура къоялъ. Адам ракьалде рехана, пуланаб гъотӀодасан кванаги абураб жо кванаялъ. Кванаялъе сабаблъун ккана чӀужу. Гьеб нилъее дарс буго, гьеб нилъее вагӀза буго. Гьеб алжани кӀудияб хӀикмат буго нилъ хадув гъолареб. Аллагьасул аварагас, Аллагьас амру гьабураб, кванаги абураб жо щай кванараб абураб суал бачӀуна гъоба. Адам аварагас гъоб квананги букӀинчӀеб анани. Гъобги кванан, алжаналдасан Адамги ракьалде рехун вукӀинчӀев анани, Адамидасан наслуги лъугьинзе букӀинчӀеб анани, жакъа гьаб дуниял гӀалам нилъ рукӀунароан. ХӀикмат букӀуна Аллагьасул нилъ хадув гъолареб. Хадув ТӀадегӀанав Аллагьас НухӀ авараг, гӀалайгьиссалам, хвасар гьавуна ГӀашура къоялъ. НухӀ тӀад рекӀарав, жинда нахъ вилълъарав, жиндихъ гӀенеккарав чигун цадахъ гъоги гъосул гамаги хвасар гьабуна, хутӀарал гъанкъизаруна. ТӀаде тӀупанги тӀун Аллагьас. Гьединго Ибрагьим авараг, гӀалайгьиссалам, Намруд яги Нумруд, гъосдасан хвасар гьавуна ГӀашура къоялъ. Гьединго Юсуф авараг, гӀалайгьиссалам, халат, гӀемераб замана халатал саназда хадув, тӀадвуссинавуна инсухъе, Якъуб аварагасухъе, гӀалайгьимассалам, кӀияздаго салам лъеги. Инсухъе тӀадвуссинавуна Юсуф авараг, гӀалайгьиссалам. Гьединго нилъеца цебехун бицухъе, Муса авараг хвасар гьавураб къо буго ГӀашура къо. Юнус авараг, гӀалайгьиссалам, лъикӀ заманалъ чамалиго къоги чугӀил чохьони бан, къватӀиве вачӀараб къо, чохьониса къватӀиве вачӀараб къо буго, гьебго ГӀашура къо. Айюб аварагасул, гӀалайгьиссалам, тӀаде тӀамараб унти хӀалбихьизе Аллагьас, сабруялъул хӀалбихьизе. Гьеб унти тӀасаги босун, Айюб аварагас, гӀалайгьиссалам, рохел бицараб къоги буго ГӀашура къо. ГӀемераб бицине бегьула мисалал. Нилъерго умматалъул хал гьабунани, цо мисал бачила нилъеца. ГӀашура къо, рузман къо букӀана гьеб, умматго тӀуркӀараб. Жакъадгицин гьеб къиса цӀалулелъул, муъминчияс магӀу кколареб, муъминчиясда гӀодов виччан цӀализе кӀолареб къиса буго гьеб. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ясалъул вас ХӀусейн чӀван шагьидлъараб къоги буго ГӀашура къо. Жив кӀиясулго жиндир хӀакъалъулъ, жиндир вац ХӀасанилги хӀакъалъулъ аварагас абурабха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة». ХӀасанги ХӀусейнги алжаналъул агьлуялъул гӀолохъабазул сайидзаби, церехъаби рукӀине ругин. Гьединго ХӀусейнил хӀакъалъулъ аварагас абун букӀана, гӀалайгьиссалату вассалам: «حسين مني وأنا من حسين». ХӀусейнги дидаса вуго, дунги ХӀусейндаса вуго. Гьалъие магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз. ХӀусейндехун бугеб дир рокьи, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, камилаб буго, ХӀусейнил диде бугеб рокьиги камилаб буго. ЛъикӀ пикру гьабун нужецали, дица гьаб цӀалулеб мехалъ цӀалана ХӀусайн, битӀараб цӀар буго ХӀусайн. Нилъеца цӀарал хисизаруге, лъурал цӀарал. ХӀусайн буго битӀараб цӀар. Гьанже, хириял диналъул вацал, гьедин бугелъул, гьеб кӀуди-кӀудиял тарихиял лъугьа-бахъин ккараб къо буго гьаб ГӀашура къо, гьелдаго рекъараб, гьелдаго релълъараб хиралъиги буго гьеб къоялъул. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб буго: «صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله». ГӀашура къоялъ кӀал кквеялдалъун дица хӀисаб гьабула, дир Аллагьасде хьул лъола, гьелда цебе араб лъагӀалил мунагьал чурила гьелъ абун. ХӀадис бицараб буго Муслимица. Гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив, гьаб хӀадис машгьураб буго, Бухарияс бицараб, лъалеб рагӀараб хӀадис буго, жив щвараб мехалъ Мадинаялде гьижраги гьавун, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, ратана жугьутӀал кӀал ккун. Гьикъулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалам, жугьутӀазда: «Нужеца жакъа кӀал щай ккун бугеб?» ЖугьутӀаз абулеб буго: «Жакъа буго лъикӀаб къо. Жакъа буго ТӀадегӀанав Аллагьас Мусаги, гьесул къавм, Бану Исраилал жугьутӀалги хвасар гьабураб къо. Гьелъие шукру гьабун, кколеб буго жинца жакъа кӀал», — абуна гъоз. Гьеб мехалъ аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «نحن أولى», яги цоги риваят: «أحق منكم». Ниж нужедасан цӀикӀкӀун гӀагарал руго Мусаде, абуна аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Нижецаги ккола кӀал. КӀал кквезе аварагас амруги гьабуна. Щиб гъолъул магӀна, ниж нужедасан Мусаде цӀикӀкӀун гӀагарал ругин абун? Дол жугьутӀаз Мусае хилифлъи гьабуна. ЖугьутӀаз абуна: «عزير ابن الله», ГӀузайр авараг Аллагьасул вас вугин. ЖугьутӀаз абуна, Къуръанда бицун буго: «وقالت اليهود يد الله مغلولة». Аллагьасул кверал рухьун ругила, Аллагь бахилав, къарумач вугин абуна жугьутӀаз. Гъоз авараг, гӀалайгьиссалам, гьересиги гьавун, нилъер аварагха. Гъол кантӀизелъун Аллагьас гъозие ризкъи къварид гьабураб мехалъ, жугьутӀаз абуна Аллагьасул кверал рухьун ругин абун. Гьединго абуна жугьутӀаз: «إن الله فقير، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله فقير ونحن أغنياء». Аллагь мискинав, факъирав вугила, ниж бечедал ругила абун. Гьагъадинал куфруялде унел рагӀаби чанги абуна гъол жугьутӀаз, Гьелъ Муса авараг, гӀалайгьиссалам, хабалъа тӀаде вахъизеги вукӀараванани, тӀадвуссун кӀиабизеги гъозухъе, жугьутӀазухъе авараглъун витӀизе вукӀараванани, Муса авараг, гӀалайгьиссалам, тӀад рекъезе вукӀинчӀо, гъос ритӀухъ гьабизе букӀинчӀо гъоз гьабулеб бугеб ширкги, гъоз гьабулеб бугеб Аллагьасде гӀасилъиги. Амма аварагги, гьеб нилъер аварагасул умматги, гъоз Мусаги ритӀухъ гьавуна, Мусаца гьабурабщинабги ритӀухъ гьабуна. Гьелъ нилъ цӀикӀкӀун гӀагарав вуго Мусаде жугьутӀаздасан, гьеб буго гъолъул магӀна. Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам, цогидал киналгӀаги аварагзабаздасан рехсей цӀикӀкӀун буго Къуръаналда. Лъилниги гьечӀеб рехсей буго Къуръаналда бицун, Муса аварагасул цӀар рехсон буго. ГӀалимзабаз цӀех-рех гьабун, хӀисаб гьабун хадув, Къуръаналда Муса аварагасул цӀар рехсон буго 136 нухалъ. Амма гьебго заманалда ТӀадегӀанав Аллагьас ГӀиса аварагасул, гӀалайгьиссалам, цӀар рехсон буго 23 нухалъ. 20 нухалъ букӀине кколеб сарихӀалда баянго ГӀиса абун, лъабго нухалъ Ибну Марьям, Марьямил вас абун гьединги рехсон буго. Амма гьелдаго цадахъ нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀар рехсон буго Къуръаналда ункъо нухалъ, ицӀго. Гъолъул магӀна кколаро гъоб жо, гъоб цӀар рехси гьаби, гъоб кколаро роцен хиралъиялъул. Хиралъи борцунеб жо гуро гъоб. Гъолъул магӀна ккола Муса аварагасул, гӀалайгьиссалам, къисаби, гъоб къисабаз жаниб ругел дарсал, вагӀзаби гӀемер цӀикӀкӀун руго Къуръаналда хутӀараб-бокьараб аварагасдасан. Гьединго хӀадисаздаги рехсон руго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цинги Муса аварагасул гӀемералъун ругел нилъее вагӀзабиги, дарсалги, къисабиги. Цо рехсон тела нилъеца гьелъул. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, Мадинаялдеги щун вугев чи, цо къоялъ гӀалахалде къватӀив вахараб мехалъ, доба гӀалахалда чӀарал бедуиналха, гӀалхул агӀрабиял, дозухъ рещтӀунев вуго авараг цо агӀрабиясухъ. РещтӀараб мехалъ гьоболлъиги гьабун, цебе рахьги лъун, чамасдакги лъун, лъимги лъун гьоболлъи гьабулеб буго гъосие. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосул гьоболлъиги къабул гьабун, нахъе унелъул абулеб буго: «Мун Мадинаялде щвараб мехалъ нижехъеги ваккеха», – абун. ГӀемер къоял инчӀого гъов чи щолев вуго Мадинаялде, ваккулев вуго аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Аварагасги гъосие жиндие гьабуралдасан лъикӀаб гьоболлъи гьабулеб буго. Гьанже хадуб гъосие сайгъат кьезе бокьулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагас гъосда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Сални», дида гьаре. ЛъикӀ пикру гьабе гьалъул. Бищун хирияв аварагас, аварагзабазул бищун тӀадегӀанав аварагас абулеб буго чиясда: «Дида гьаре». Гьелдасан кӀудияб талихӀ щиб букӀунеб чиясул? Жинда гьарилан абураб мехалъ аварагас. Гъов агӀрабияс абулеб буго: «Дуца гьарила БетӀергьанасда дие кье абун, тӀаде рекӀине вараниги, бечӀчӀизе цӀеги, дир гӀиял цӀунизе гьойги». Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أعجزتم أن تكونوا مثل عجوز بني إسرائيل». Нуж гӀажизлъунищ ругел дой Бану Исраилазул жугьутӀазул, Мусал къавмалъул чӀужу, херай чӀужугӀанги гӀакълу гьечӀей чагӀищ нуж ругел, амма гъоб магӀнада абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб мехалъ асхӀабзабаз абулеб буго: «يا رسول الله، وما عجوز بني إسرائيل؟» Гьей Бану Исраилазул чӀужу, херай гӀадан, элъул щиб къиса, щиб элъул букӀараб абун. Бицунеб буго аварагас гъолъул букӀараб къиса. Дов Мусаги, досул къавмги, доб Египет, Мисрги нахъ тун унелъул, къватӀир рахъаралъул гъозе нух къосун кколеб буго, кисан инел лъаларого. Цадахъ ругел чӀахӀиял чагӀаз, гӀалимзабаз, жугьутӀазул гӀалимзабаз абулеб буго, дов цевехун вукӀарав Юсуп аварагги рихьарал, довгун цадахъги рукӀарал, дозул къисабиги лъалел гӀалимзабаз абулеб буго: «Я Муса, Юсуп аварагас, гӀалайгьиссалам, васият гьабун букӀана, гьаб Египет тун нахъе унелъул жиндир рукьби хабалъа нахъе росун гурого нуж унгейила абун. Ай жиндир къаркъала». Рукьби абуралъул магӀна къаркъалаха. Аварагзаби холаро, аварагзаби ракьулъ туруларо, аварагзаби ракьалъ кваналаро. Гьанже гьикъулеб буго, кибха бугеб Юсуп аварагасул хоб? Лъиданиги лъалеб гьечӀо, лъалей гӀадан йикӀо гӀицӀго цо гӀадан, херай гӀадан. Унел руго гъолъухъе, абулеб буго гъолда, нижее нухги къосун ккана, ккарабщинаб къиса бицунеб буго, Юсуп аварагасул хоб киб бугеб абун. Гъой гӀаданалъ абулеб буго: «Дица нужеда бицина, цин бицина дир къваригӀел тӀубай», – абулеб Мусада гъой херай гӀаданалъ. Щибха дур къваригӀел? «مرافقتك في الجنة». Алжаналъуй дун мунгун цадахъ йикӀине, гьеб буго дир къотӀи, дудасан тӀалаб гьабулеб, гьеб мехалъ бицинаха дицаги, абулеб гъолъ. Виххулев вуго Муса гӀалайгьиссалам, щиб гьабилеб лъаларого, ТӀадегӀанав Аллагьас вахӀюги битӀун, вахӀюги рещтӀун, абулеб буго Муса аварагасда: «КъотӀи кье гьелъие, къиямасеб къоялъ цадахъ алжаналъув йикӀине», – абун. Хобги балагьун, гъосул Юсуфил къаркъалаги гъосан ракьулъа бахъун, гьеб мехалъ гъозие бетӀахъеб нур цебе бугеб кинниги нух битӀун кканила Египет тун нахъе ине. Гьединаб къагӀидаялъ Муса аварагасул гӀалайгьиссалам руго гӀемераллъун ругел мисалал, Къуръандаги бицун, хӀадисаздаги бицун аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьанже нилъеца бицанаха цебехун, ГӀашура къоялъ кӀал кквей аварагас амру гьабуна, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб мехалъ асхӀабзабаз абулеб буго: «Я Бичасул Расул, гьеб ГӀашура къо», ГӀашуралъ ккола анцӀабилеб магӀнаха, анцӀабилеб къо абун магӀна ккола гъолъул, МухӀаррамалъул анцӀабилеб къо, гьеб ГӀашура къо жугьутӀазги, досинги насраниязги кӀодо гьабулеб къо, гъозда релълъунищ нилъ рукӀинел абун. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «فإذا كان العام المقبل إن شاء الله صمنا اليوم التاسع». Хадусеб сон тӀаде бачӀараб мехалъ нилъеца, иншаллагь, кквела ичӀабилебги кӀал, абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Амма авараг хутӀичӀоха нахъе. Гьелдаса хадуб накъулъана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. ХӀадис бицараб буго Муслимица. Гьанже аварагас гьабулеб гӀибадаталъулъгицин нилъеда амру гьабуна, хириял диналъул вацал, хириял бусурбаби, жугьутӀазда релълъун рукӀунге абун. Жакъад нилъ гӀажаибаб къагӀидаялъ релълъун унел руго бусурбаби гурел чагӀазда, ретӀунеб ратӀлилъги, вукӀа-вахъиналъулъги, цо гӀамал хьвада-чӀвадиялъулъги. Нахъехун ургъараб мехалъ кутакалда кӀудияб, цо рахӀат хвараб хӀинкъи буго гьаб нилъер гӀун бачӀунеб гӀелалъул щибдай ккела абун. Валлагьи, буго. Дица цо къоялъ отдельно бицина, гьаниб рузманалда вагӀза гьабила. Ва МахӀачхъалаялде ЦУМада аскӀове щвараб мехалъ дидаго бихьараб. Гъоркьехун тӀубарал руччабиха, щибниги батӀалъи гьечӀо, хьиталги руччабазул, махӀабиги руччабазул, тӀажуги руччабазул тӀадехун вуго хасу васасда релълъарав чи. Гьадинаб къагӀидаялъ нилъеда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги жугьутӀаздехун релълъун рукӀунге абураб жоялде нилъеда гьеб кӀал кквеялъулъгицин амру гьабуна. Гьанже палхӀасил, СахӀихӀул Бухари абун тӀехь буго, гьелда тӀад шархӀ гьабурав Ибну ХӀажар ГӀаскъаланияс хъвалеб буго, рахӀимагьуллагь: «أن أعلى مراتب صيام عاشوراء», ГӀашура къоялъул кӀал кквеялъул бищун тӀасираб, бищун тӀадегӀанаб даража бугила кӀал кквей ичӀабилеб, анцӀабилеб, 11-абилеб къоялъ. Бищун дагьаб цо къоялъ кӀал ккун тей ГӀашура къоялъ. Рес рекъарав чияс яги ичӀабилеб, яги анцӀабилеб, яги анцӀабилеб, 11-абилеб. Цо жугьутӀаздехун релълъенлъи гьабичӀого аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, амру гьабураб киниги. Тавфикъ гьабеги Аллагьас. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.